Somindar adang along patumi Vosik niphai phor ni aphan Varmon Arani pu kehokpon pen pachetondunsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee ahin pen tame thengpi aklimso ke-e pensi talondunlo. Adap porphai sirkep apor pen Diphu Manja kacheleng atovar ariri along thengpi aklim ke-e pangchengsi aphi thu Karbi People's Hall Taralangso adon redung Paisong akungkung tame thengpi aklim edamlo. World Environment Day ketalonpon along AKA JEPC asong ahin pen kadokave rong 500 sose athengpi aklim eponlo. Pirthe monit lapen marat mareng api pirthe along kereng-i aphan akenangsot nai ke tomon, lang lapen kecho ason henlo. Bonta non apor ilitum apirthe along thengpi thengphrang kevirbom ajoksi pirthe avarmon nangchelarbom tanglo. Lasonsi non apor ilitum alongri along tame thengpi thengphrang langroi langjeng kepavirbom ajoksi phere meme akeso pen chenglok lang kethe tomon kethe lapusonsi phere meme angthek nangklanglo. Lasi lahai pen kachepajokji aphan pu mathaponsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee atum chelangsi thengpi aklim ke-e ajai mek padoponlo. All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee ahin pen pini nelitum thengpi thengphrang keponji pu laso asai dengponlo. Lasi pini nelitum along nangcherap nangchetongdun media korte do-an ave an setame pini thengpi erong rong kadokave media korte atum setame elo. Lapen nelitum along a committee along do-an dak Karbi pupe, Parok pupe setame kadokave tame nelitum along nangcherapdunlo. Lasi nelitum ning chingsampiklo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong ke amensi Anglong lapen Lirsingsang apotsi nelitum kadokave aphan setame lasi, lasonsi than pachini kangtung je Karbi Anglong along athengpi athengphrang do-an setame lahai machineries nangkele pen, thengpi krok a machine nangkele pen lahai kephangno dopiklo. Lasi nelitum akemang abangke pini pen nelitum aseme abangke lalo je pini pen nelitum la World Environment Day pachetongdunsi pini pen nelitum thengpi ke-e ajai mek abangke enponpon. Day pachetongdunsi lasi laso arni nelitum rong 500 athengpi abang nelitum Diphu Manja road along nelitum eponlo. Lasi Karbi Anglong arat solangdo arat aphan ta nelitum choningri-iklo. Halaso atum setame thengpi ke-e abangke kenangsot pusi nelitum abangke pulo. So rat aphan ta abang lasi world ta alangso arni abangke alangtum pathiklo. Lasi anuttin tame ke-e aphansi nelitum All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee ahin pen Karbi Anglong solangdo arat aphan choningri-iklo. Joint Environment Protection Committee ahin pen nelitum June 5 World Environment Day labangso along nelitum pachetongdunsi thengpi arong nelitum rong 500 arong nelitum la tovar ari Diphu to Manja road labangso asai dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.